โอเคคุณมาสวัสดีทุกคนโอเคมีหนึ่งมือเติมเฮปแชร์ครับแชร์ SHARE ซึ่งในหนังเนี่ยโอเคไงนังยมมาเหียงไปหยับไปหยับติดเดซ่าต่อเมียนแฟนในบีโกลไลฟ์ก็จำฉอนจังไงนังยมนังมาสครับมกอะไรเนี่ยเนี่ยเมื่อปีหลังยมมาแผลเนี่ยเนี่ยปีหลังแบบสครับมกอันนี้คือสครับบอกยมแต่ยมยอดตู้มาเพอเดซ่าแต่ทงบอกยมเอาให้จังยมยอดตู้มาเพอเดซ่าวิเพลียมเพลียม so ซึ่งในบีซานโอเคยมอัดทอยวิดีโอไว้ยมมาไลฟ์วิดีโอเนี่ยเนี่ยเมื่อบอกบัตรทางยมชาร์จสมดุลเนี่ยเนี่ยบ้านยมชาร์จจังงั้นนะจังขืมซ้ำแต่ยมเมียนคืออัดประบายเอสำหรับเนี่ยที่ได้กดอัดซาเมคอัพหรือกดกดอัดได้เมคอัพกับบ้านได้ให้แต่หมกกดถอยกับได้ทั้งไงฉอนหมกกดเมียนปังฮามกมนโรหนโหมเนื้อทมกับตัวกับเขานี่หมกเนี่ยเมียนเมคอัพไอ้ยี่นั่นยังขวัญแต่เลี้ยงเหมยฟอร์มให้คือฮาวตอบมันยังหมดสกับมันเนี่ยนี่มันยังได้จุดหมกไอ้แชร์มาตั้งติดสำหรับนำไปไอ้เนี่ยนี่ชื่อทำหมกยังเกิดมีเดียบไอ้ให้เนี่ยเนี่ยที่เคยหนโหมหมกยมอ่ะกูกำมุนกูยมเมียนมนฉอนเหมือนแตนให้อันนี้ผมมกเนี่ยตอนก้าวเนี่ยตอนก้าวมอดจังไงเนี่ยวิ่งหลังพลื้อทลาจังงั้นน่ายิ่งจังอย่าจังง่ายเผอนั่นคือละอ่อนเหมือนแต่สมัยนักเนี่ยเราให้ช่วยแชร์ในไลน์วิดีโอน้องพ้องสมัยแต่ได้กดเดี๋ยวเราไม่มาแพ้ด้วยกับบ้องโอนแฟนเฟซบุ๊กไอเดี๋ยวกดไม่ไปห้ามมกมนให้กดจองเชียร์บ้าดอยเหมือนจังนะดอยประกาศไปเชียร์ท่าวิ่งสวัสดิ์พี่ผ่าอัดกัดสบายมกจังจังอย่าจังนะจังอะไรนั่งยมนั่งมาฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเลนเลฮัลโหลดำนั่งไงยมนั่งมาสครับไอเนี่ยจังตัวบ่งยมกระลอกยูเซนต์แต่พอเตอร์ตัวบ่งใบกระลอกกับบ้านไอโควิดไอซาปันใต้ยมจังกระลอกวิ่งมาไลเกอร์จังยมจับดำโควิดไอซาปนั่นนะครับตัวใบอัดทมกระดายอัดตู้กระดายก่อนเนี่ยดอกเนี่ยเราจะถอยโควิดกระดายอยู่ไอซาปนั่นครับไอ้แบบอัดประบาดนะขนมกาโก้ด้วยก่อเฮียปะเตะปะเตะปะตาคล้ายง่ายขี้ตีดมองอัดปะตาคล้ายคล้ายแบบประบาดก่อนนะแนวนี้ได้ทุนไปตัววิขี้ตีดนะ how much สครับนั่งอัดตู้จะไหลดับดุลละทมจะไหลมาไพ่แผ่มนะในขนมสต็อกชัดเอาให้นะไอ้มาติงนะฮะบอสเนี่ยเอาให้มาติงนะฮะคือตัวบ้านดิสคาวน์จุดหนุนดับเพรอยนะทางในซาแพนซอมมาตะเลตบเลจีปีการปาเลจีซาตินะตอนนั้นเนี่ยนี่อาตินะตอนนั้นตามเลโซนจัดซับฮามวยสายปลาแปนปลาหรือก็โซนแปนบุ้นปลาลาแผงใบแปดใบชนยิ่งดัดเลจีซับเอาเองอันนั้นเกฮัสกราบยิ่งดัดเลจีซับเอาเนี่ยปั่นแต่โซนจัดซับกลุ่มคอมานะผัวยิ่งปงแต่ไล่มวยสายปลาแปนปลาแอนบัดข้อคอโซนแปนบุ้นแบนโซนแปนบุ้นปลาลาแผงยิ่งปงหอติงเลจีสมาร์ทมายบงยมจังซอซอบานโอนยังอ่ะเลยนั่งยังมีเล่เล่บงหนูกัดเลียเป็นใต้อัดเผอชิดกัดได้โอนอัดเผอท่านามเองจังหวะไหนอัดกัดสบายเกยอดดุดเล่เกยเลียอะไรคลาจังเผอชิดทำจังนะโอ้ยอะไรวะยัยเลื่อนไหมโลกนี่ยมดันเลยจะสับเอายัยเนี่ยยมดันเนื้อเนี่ยจำกัดเลยจะสับตัวก็ให้จำเบสไอคอมายมเมาส์กับบ้านน่ะให้สครับยมดุดันเหมือนเต้นไงนั่งยมดุลำเวงให้ยังหลังยมหัวโดนยมบัดโตมนเกะมาซาเลยนั่งพี่ยิวก็ต่อยุบไปก่อนหลังบัดโตข่อยเกะอันหลังบักฮางนึกนะสตาร์บัตต์ตอนเนฟซาแพนซอมมอตเตเล่โตเลจีปีกังปายูร์สโอบิวคัมซาเจมิดาโอเคอันหลังนั่งยูนิคอนนั่งมาสครับมุสแมปเนี่ยต่างคเนียมเออหมกยูนิคอนแอนเนี่ยตอนกลับมอได้จังโมหิงพอติดเลยบองตมุยตักหาโอ้เนี่ยยมนั่งมาเผอโทนเนอร์เนี่ยโทนเนอร์ดูคลีเย่ก่อนจะท่าอันนี้แบบมิสติกเกอร์ทำได้หรือเปล่ามาจ้าเพื่อนี่จังนะยังยมผัวไออากาเธอปันนั่งวิยมเผอตอนนี่คือโทนเนอร์แต่ยมแน่นอนเนี่ยเผอโทนเนอร์นั่งคือแต่ไหนดับใบเดือดลานะคือมาแบงค์คีออฟฟิเชียลอันนี้ยมเผอเอาให้จังยมอันนี้ปันนี่ยมมาเผอผมยิ้มชุดเลือมกยิ้มไอ้เนี่ยเนี่ยมือหมอนกับไอ้เนี่ยเนี่ยกระทะโอ้ยยิ้มหรือบอแบรนด์ชั่วยิ้มใส่มีเนี่ยลุ่นนักอัดตึงหินตึงเผาของเมากลมหุ่นใส่อะไรเงี้ยโอเคอะไรยิ้มมาเผยเนี่ยเนี่ยมือ how much ดับอัดตัวมันสมัยสครับอัดตู้คือดับเดือดละทงคือมาไพ่แผ่นเดือดละฟรีกับเฟสครับนะบักกว่ามาติงเนี่ยดาวฮังคือยังดิสคาวน์จำนวนดับเพียร้อยกว่าตีให้ยังมีครีมเลือดมกเปย์ยบยังมีซันครีนยังมีสครับคลวนเลยเหลือบคลวนโอ้ยสลับสำคัญแต่ดอกเมื่ออัดเคยฮะจ้อบองหลินหน้าผองคอมาบ้องใส่พองพอพองอะไรวะไม่ใช่ I love you baby อากุนวินยูอากุนMTK บองมีนไอเหลือบไอรุนยมีนออนมีนสโรมจิตบองแบงลายหยุบหยุบปะบองตุ่มให้บองบักแห้งนั่นนะสวัสดีบองตุ่มแต่งวิตกให้
Okay, là nhóm chụt mộc nhóm xua đấy nè. Nâng ngày hai à khmai khmai ní mẹn môn các bạc khmai ấy cũng chỉ làm hổ mộc nữa toàn cao toàn bọ chẳng này. Nâng ngày ôn lượng nóng xa tốt lệ chi bì cảm phẩm. Bông xa nha nha bông ngay ôn. Bông phong tha hỏi xa lãnh mình ở bông phong này Instagram không chẳng. Nhưng chẳng xa lãnh mình là dụ comment chứ nhóm chăm tới bài đó hôn mỏng. Ôi bài tình nóng cái tốt bông mỏng ôn. Chẳng nhóm mang tật hoa nhóm đợt cầm lóng về để viết xuống nguồn cứ nhóm lia mỏng ná. Chẳng nhóm liên ảnh đi miên ở chúa ăn mấy cuối sẽ lại ô ô con chọn bông bông vàng chút nè nè ô con hôm mà thôn nó lại biết đọc bay được là nè chẳng đi scrap chẳng nhầm dọa tui cho màu xạ phở này nè khi mơ nè nè khi này đại quát ở toàn chưa xúc một rồi biết đâu còn ai xạ phở tui sân ban à tui lại đọc được là bởi ta miên cà phê bởi quát trong ban cà phê lại phèm được là xây nè tha tôi surprise but upset bạn mong mà bên mong mà vậy tới ở hàng nâng cái nọt ở bàn này ở một hàng đây đó mong mà bác mà nâng tới khai khai thuận ôn bằng bà kì nhầm tâm bấy sẽ lành bàn chưa bàn à nè nhôm ở nhôm đặt đặt cô hỏi nhôm đặt nhôm đẩn hay nhôm cua phở dầu u còn đặt cô mình đã hỏi đâu nhôm phở một dầu u mình đã dầu u nếu nhôm tin cái time ở trong mà strawberry á tin tin nhôm hỏi đâu nhôm phở tại à nếu hỏi ta chắc ngày nó nhôm phở một đặt cô ấy nè nên mới chọn vậy ta đặt từng pi món các bạn đấy cũng nói sang ok lấy nhôm chọc đam đi nè nên mới nè cái nhôm cô hai vậy nè nhôm cô nè nên mới nâng tiền một lần rồi luôn mà bông niệm phở scrap với kinh phong phở scrap em mở bể bì bụi ấy phía trò nè để có xua thang bán một bàn phở ấy chẳng nè hay nè khăn chẳng đọc bên những khăn lai dư chẳng quạt ở ạch ban mơ chẳng ngon chẳng quạt ở ạch đăng chẳng á lấy nhóm lai mà bánh nhìn chẳng nhóm đạo bây tầm mà sẽ phía nâng ấy bụi mộng nhóm có ạch thông nè mộng nhóm hình tụi lùm bó mê ờ xin mẹm nè khăn này mộng hình thông thông chục chú bằng bao đi tổ tay chẳng á ờ nè đọc này anh đặt bọc mà sẽ phía cái lá được có bí tam nè đọc này chúng ta biết mà sẽ phí nè nè đã tích tiết đó dù ta nhóm lộp mà nè khi hai phật hay li họ đóng sao là hôn mi chào bạn nè sao mà ok nhóm thay em hai nhé nè nhóm bật cùng họ bình mục xạ ôi ốc quân trần mục rô liếp liếp sở rốm phí đi ở này anh phở sở rốm chú mùi nè scrap scrap nên cứ vi chuối bạch rồi cái tua cả hóm hay nâng ta xay cả hóm hay bọc phẩm với nhằm bàn ọt bọn vậy ta unicorn lụa ở ăn nắng xe mẹp liệu mọc bánh tay bọc nhiêu quạt cho nhìn he cho nhìn he quạt trong nhằm nhằm bàn tay nhằm ọt tua khó thở gì và đây nhằm dây thoáng á làm biết bà lấy nâng bà xin thì quạt chết thua nè khai cái chết thua cái nhằm bàn với làm biết bà lấy những cái sọt xong xe lạnh bàn ọt bọn nhằm bọn ồn ở ban sleep cause unicorn cho nhỉ ha unicorn cho nhỉ ha nâng ngày trong vậy bên nâng cho nhóm đã ở tức đó cô nâng ở class thì á cho với đã chọn bé lại hiểu lại hiểu nè tức đó cô ấy của ba này tức đó cô chào tức đó cô giờ tới những cái gì đó như phải tức đó cô em tới vì vì này ha cho nhóm câu về sân chung không phải vì hiểu về cho nhóm câu về sân ăn hiểu về mỏ xong unicorn mà ăn ba nè nhô hào mỏ xe hả áo chút mẹ bài nên nè áo bông chút mẹ áo bông cắt tà ôn miên tinh nè ui nhóm chặt tật đọc cô lơ bà trời mẹ bông vậy tại mua sầm đầy mắn hai nhông vỏ khột nát lại cha bông bông lên na bảo anh ở miền đất miền nhông xoan điện nhông coi nó chẳng biết hiểu hình bẹt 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 tẹt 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 mới nè khi cùng chơi như này nè khi chơi share like nữa không pro lụa khuôn nấp nôm bay uế lại quá bông chung một máy sẽ ha ra sẽ bỏ lụa khuôn anh nhẹ khai mà chúng đã thay thì tiền thì tới thay mà hồi thì tôm ở các bạch hai em đang ở chọc sợ ở mỏ nhóm sẽ lạnh sạch chân về kênh dục sử dụng nha bông dạ ôn à bông cả nạp chân mà cần nổ cả bông tôi thay chương môn nó bông phụ mẫu tinh bông mà đóng khỏe mày mà hút khỏe mày sẽ lạnh rôm phá nè ôi sẽ lạnh bông không bông Oliver nực bảo anh nha bong ở cái bộ mắt thôi thay bà chui tinh nhom mấy nhom sẽ lành sẽ được tinh bong ở tê bong nhỏ nên lôi tinh nhỉ bong nha anh nắng kê anh nắng ấy kê đa anh nắng scrap mộc anh nắng
kê thua chân sân bản liệp mẹ bạn ô là nó nhưng vô tại biên một tức đó cô cha hư cậu bán cho ua cậu bán. Ok là nhóm chút một nhóm hai này cho nhóm chạm đang xa bọn này share line năng lửa nè. Hay nhóm bà nhà bà nạc nên trong thử mỗi nhóm đưa bì gố to bà ưu chụp nhóm nhóm hỏi thuộc xin cầm nhóm khách. Vì sao bà lạc khao unicorn. Cậu bà kê nhóm đại nạc thuộc xin. Chứ mỗi ngày đồng bộ không ngọt. Ok là unicorn chạp đam liệp mộc. Ui à unicorn nó không sốc trở nên nè. Nè khai nhát liệp ấy nè. Khai nhát. Khai nhát cầm mắn khơi đứa nè. Bạn liệp to. Khơi. Khai nhát khai nhát. À là unicorn liệp mộc. Nè này anh liệp khổng này cậu ba. Rồi có ắt trăng tam năng. Ất ai dây dự tới liệp này nè cậu ba nè. Hay ở ngày mới nhá bông sấy quạt tâm ta quạt hạt trái ung quạt chất cái quạt trăng sò. Ôi thì mẹ chết mà tinh phim phim hổ tô phim phim mà ông lạnh bóng chảy nè. Hãy bóng chảy do chốt luôn mà chốt tiết. Ừ, lạnh bóng chảy mà. Khơi, khơi nháy. Ok, unicorn liệp to. Unicorn sao nhìn ha, nâng ngay. Nè, dưới nè tam sạp nâng sạp chú vụt mỏng. Ất khơi nhìn phóng. Ất khơi nhìn tại khổ. Tại lưu nhưng tại lưu kê vậy lưu kê ấy hãy đại mối chi sao trên mắt bao khâu cho mọi khánh men lớn nhưng sao khánh men lớn mới thông thông mà khánh men lớn mới thông thông mà nhầm ấy trăng thông đấy unicorn trăng lút lo à cũng nhẹ nhẹ tia đây cái làng xã nè cái nhẹ nhẹ thở cái nhẹ nhẹ tay cái nhẹ nhẹ ắt phẹt cái vô lễ nhẹ khang nhẹ nhẹ phẹt mention phép bọn này khi đánh nhẹ nhẹ phải cái mà đây đánh nhẹ nhẹ xin phim ạ trình trọng nâng á à, chuộng nâng chan nâng free mẹn bong ôi trình trọng ọp xóm nâng đấy tênh ôn bông tênh đấy ta chan nâng bông tênh mà riêng buồn tênh nạ cả lành sẽ kế mini gold mini đó nhạc khi chạm màn là chan nâng chuộng nâng nạ khi hỏi tênh nạ cả mini gold nút bàn. Đưa gọi tinh nhập xa của ba này hình thu sai chiêng. Tại sao nhóm châu hàng nó nhóm họ ấy tinh nhập khờ nhé anh chăng. Tinh nhập nóng môi mỏng không. Nhằm unicorn. Ui khó ai này đó khá này là nhằm unicorn đấy nhỉ. Unicorn kia là single hay kia là chút hay kia là của ấy slang. Xin nên công nhẹ nhẹ phạt. Ui quạt fan nhóm á mình dễ chẳng. Xin nên nóng fan nhóm á dễ tới nhóm á chơi họ hướng kê á bần đấy. Nhóm ăn khuyết khoa hưởng qua đấy của ấy gọi fan nhóm. Sầm khăn ai tập fan nhóm sẽ lành chẳng ơ. Tôi bây chỉ qua đã khỏa cả đời. Quật lo cả đời. Mình được bệnh nàng cả đời. Sầm khăn quật biến chất sẽ lành mùi. Dâng nhóm thời tế sẽ lành quật vinh. Viêm đẻ sốc sốc kẹt miên thử ấy nhóm được sắp kê. Ha ha chạy kê nhóm tích tay ở tê. Unicorn ơ. Nè ốc nê ơ. Xua nhóm mở thay nhóm bồng thơ ấy. Tì ấy mở. Tì thở nhóm ai nạc nhiên lật. Ý chơi. Ôi ôi nè anh comment ai chui ý kê khai. Bông ai nè ý chơi ý kê khai. Nàng like girl what. Bè ngờ lời chơi đặc đoạn nè. Ý kê lăng chút nè. Kê lăng cuối sáng kê lăng. Chơi lọ. Bè ngờ lăng chơi lọ. Mình chơi smart story đi đẹp tiên nè. Nè khai cũng thích chạm với nhóm nè. Bởi xin để trăng tinh scrap nâng á. Scrap nâng cổ bông tui chạy đọc hỉ ê. Cổ bông thông tà lại một phay phèm free của phay scrap thì cũng bông thông nước phở bám pi tự bay khá thì ra một ca mà tên scrap nhưng vai dương á khuyên không bệnh lum lum là hôn hồ hưởng nhưng là hôn dương dậy đau nhưng mẹ bây giờ những thứ video sẽ dương á đôi mẹ bông đôi ai on đôi ai mến ai bè nó này vô là ai bông ai bè nó à đâu này tự đa hồ á tha miên ai pina để kia tam hồ tinh đôi ai bông luôn ở thế ai này bè mắc ha brand mark bên nào này phở tới từ bốn bên liêng tranh anh đừng mộng nàng này hình lương sao bên này chọn được nghĩa bên tay p và tọa mà nàng này liêng mà đang tiếp đây ấy anh miên miên là liệp mùi dục xa tế miên bong mà ân brand tinh bị tỏ ân nó bong
Vậy tới scalp nâng cứ xem đẹp đẹp quật miên bánh ham một môn một snap một mai giờ áp một roll một miên đầy tròn hay quật ở đây ở phở scalp hay vậy tới cứ quật một mai giờ áp hay chạy chăng á hồn hồn như thôm ấy chăng á cứ gần đây cứ vui chui thì khộp chấm nọ khộp bánh ham xong cứ vui chui thì nó xem đẹp mà nâng chăng vậy chăng á còn ha viên mình focus tới lớp bật môn mỏng đây chăng vậy chăng ở đây vui chui hay bởi sao nè miền bánh hát bay mong muốn nè ai phở chỉ chốt miền cream để một phải dục chẳng cứ vi chuyển nuôi hạt tật lươn ai một nè nè chạp bạn muốn hai ạt làng mà với nhẹ hay ở nấy cửa miền chơi cắt chỉ mà xa ấy nè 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 anh ấy cứ sọt mà rồi phía rồi mòn cứ dân anh ấy cứ nhông cả mỏng thơ mà bị phu mìa mòn tình yêu yeah anh brand bà giặt cho mọt bong cho mọt anh này mà lấy bị mọt bong hàm mạch bong à tui đọc đồ là thông ở một hay pram đồ là free của face scrub on hay bật tên cụm một cái smile tập hàng đồ là mà gặp chào ở trong nhà ở trong nhà ở trong nhà ở trong nhà trong gì thế ở trong nhà ở trong gì thế free delivery ở xem nhà đập tết nam khai dương kết sự và cam pi đó là xem nhà quạt đặt thợ phở mà sai lia ấy chăng á quạt đặt sai scrap tới bên chân hai trẻ quạt lên trong chụp phở mà sai lia được còn lia có trang phở gì chỉ cream cream sọt sọt được bỏ nhôm với nhá quạt ai phở scrap nâng mà tận môn tới ở vị ở chiết cắt nâng tới mà tận được có biệt tận ở vị ở chiết cắt nâng tới trong phở cream là o trang gì hèn chăng và là bằng unicorn ở cái lằng unicorn này mình thay cái vòng trong cái lằng chuột này tôi bà mà à tụ à tôi phở ban ở pi khai ở nội chỉ làm pi khai à tôi phở ban bây giờ tất tâm mà khai tam một dương hơi gọi chuẩn muốn về dương phở chẳng á hay à thông phở ban pi tại bay khai tên là thông trần anh làng yellow mòn nâng ngay ai brand nhẹ nhưng mà sao rô cái này nhẹ sao nhưng mà sao cao phục mòn hay rô mà cần nặng nhẹ tổng ao nhưng cao phục mòn rô mà spray à vẫn tạm miếng spray na phở lo chứ spray nâng ngay với spray nâng viro tới chỉnh kề gì tới sẹt mỏng mụn nhúng viên ghi phát cam nâng à hay mụn nè đẹp quá quá ở lẽ gì á quá phở scrap nâng thở mỏng hay bị chui ở mụn nào không gặp ở thôi ở phía bà lẽ gì nâng lửa mỏng ui ngày nâng liếp là mỏ mỏng lia là mỏ mỏng anh rít comment Vinci đảo lộ Beagle bọn tỷ lệ Beagle sửa bài nha hay nè mơ nặng buôn phèo mỏi nè hay sao vậy thôi mọi bọn liệu crème ở nâng liếp lip tint on mà lip cream lip mo đây lip tint ôi nè khi này đã có trang tinh cream lip mo ôi nè khi này đã có trang tinh ở cream slim milk ní sờ mọt tùng ngốn nè nâng ngay ở dương miên stock bay buồn ngay chết ai cầm bóng tục nhom ban hay nhom từng tục ai phổ ấy mau từ bố nhom vô đại ta mà lâu nó không ở hàng ấy bà stock khỏi phổ ấy viêm mau mà lâu muốn ham phổ nhom hẹp khang ở chrome hôn thay nâng ở quạt nhau mà nhom mà lâu sân mau phổ ấy nhom phải nhập luôn với quạt stock đây hả chấn ở bà sân này nãy kê trong cọ cọ ban hay mọc up nhưng từ bố nhom hẹp nâng nên ta đập vào mùi đờ lá phần ta lấy nhom đuổi ta đập hẹp đờ lá nhom cho nè nên mà rỉa tiệt bom scrap ấy khác bắt đầm lại phong như ta mình ta scrap một mùi nâng ấy ôn đại lo chinh kê nó lơ bị phốp lô mỏng lụa đại chinh kê mỏng nông hàng à tụi nhĩ ta lại đập đờ lá thông ta lại mọc hay phèn ở thông thông mất nhom comment trong mà phone comment này tớ reply ban mùi chạy he bong như con đã sẽ khoanh khỏi mình bên nào bông bọc của bò tiệt ôi bông ở toàn chữ ba hai bờ bông hàm mạch bông ở lụi ôn tệ bông lụi scrap bông ở thông môi mạch bông sẵn lạnh một phép răm đất lá bơi xung lạnh chất bông khải bôi nâng ngơ bẻ ôi ôn xung lạnh cá xe mai dự tự bật bông mẹn mục vì xin anh miên bông mẹn mục vì xin anh miên bông bật bàn mục ọt bọc của bật bàn này xong mà thông tích à thông nó hàng miên băn cờ lò bạn cái lọ bắt tiền tầm không nên ta ở tham tích ở chuyên con ở tiền ao nè nè chui sai chui share like nâng mà đẹp mùi mờ nè bạn vì à thôm ạ nhưng bị tiếp thiệp ấy mờ nhát thôm thôm á nè hay từ lại biết ở một hai phèm một hai phèm nên cứ dùng free của Facebook ai mua ở lại mình kinh thiệp kinh thiệp mà bọn muốn lên miền này nhưng mà lời khen lại sai một tích ấy tích tơ sấy na sánh tình bong hàm mạnh ô tình nhom à bong thay yo on sau mở thông tin mọc bong sợ bong nên nào vậy nếu fan sau mà tỷ lệ tụt đây chi pi cam pal bạn miền ấy liệu bạn muốn cặp muốn bao để snap tê miền bong miền ở scrap nắng xin bạn muốn cặp xin bạn muốn cộng nồng sạch nồng snap á nồng ngày bên tai bờ sân chịu
môn cặp thằng sạch nó với miền vì anh như chênh nhá bao mày tính như chênh mà đó hay bánh phở scrap nó hay bánh lip cream hay nâng sổ má nhưng tình nghĩa tha bọn anh phở thằng một chút em môn nâng nó cứ lên làng mà về nhảy nát tao bọn anh cực khách nát tao bọn anh cho làm cực khách xong tốt bọn nát tao bọn anh ở ất hai việc nhằm ấy ất tòm đưa gọi chân áp hổ ấy á đưa nhóm dễ chân ha một nạc như làng muốn mến phành ha để xa tại nạc này ở ất ất phở phở tập hoa hay mình mến to nè, nếu phở và tập hợp bằng mũ nè, nếu bạn muốn nè, ở tê bằng tay bê khá, bởi xin nè, nếu thơ tâm ở vị thi thoa mà chết hẳn ha, để biết được bình co lên ấy chẳng á nè, nó vì hình dù bằng tay bằng hai dương miên krim ấy nhìn hai vị chia xa bốc thỏm chết á, bởi tập hợp bằng nhóm cực chia xa bốc thỏm chết cà phê scrap tới lại viết phèm được lá mà cả chọc ôn chẳng bê bông khập bó chẳng ok, bởi mục bà hông bắt ọt bông mục bà hông ở dương ọt toàn miên xin mẹo focus lên mục bà hông bỏ ngay bằng tay vì ai chui đài ồn hồi anh đi chui đó có cá thay thay chẳng sạch sạch để ở bà hao nó vì ai đừng ở đó còn lại bà hao nó bà đó mà mình lại chẳng nó ngay ở nhóm liệp hao vậy chẳng nó cứ chưa bị thi mẹ phở phé scrap nè chẳng bản thân này nghe quát chẳng tẹt toàn tính còn ai tẹt toàn tan với sao để nhóm đạn nó khang khóm rồi có chan mà in bọc nhóm má bản thân thì quan nó tam khai cứ quan ai chan mà ban hay bản thân thì quan nó tam khai cứ dương ở dis ở bản thân thì quan tinh tinh à thông cứ dương discount đã đập hiện rồi bản thân thì quan tinh à tôi kia đã discount ban này chẳng á talk more about slim meal bọc ok một cô ấy sẵn lành nữa con bong phần đó how much mà set nè một con miếng bánh hai cái buổi bê khác con bạch trăm phở mà chốt thôm bỏ nghe con ai phở chỉ chốt tui tới cậu ba này là bị miếng tạt scrap cream nâng sớm tới cậu ba này cả đủ quả miếng form nhưng một ai hai sẻ chẳng xuất đây bông thì này kia đây anh nhau nghe xe o năng ngay à lỡ nó thuộc bằng bạc thuộc slimian ai mới nè slimian nó cứ mà áp tại đập pram được lại bởi sao nè cái quạt trong tính còn ai cầm bằng cạo tụng môn ban ở hai chữ pi bảy ngày tiếp cứ mà đang không stock cái nè hay không stock cứ mau môn từ bóng tạ mà lâu tê cứ đập pi và áp bởi sao chỉ quạt tính ở toàn tê thở trăm mà tịch khỏi tiếp bàn mà đang stock tiếp của ấy ở slimian nó thay vì ở stock hai nhóm từ điểm mà rồi phía rồi thay slimian bỏ nhóm cứ sọt mà rồi phía rồi mà bị cầm hôn evali hai bởi sao cái lại nam miên lụa ấy ván để thao chiêng nhóm cứ nhóm từ điểm mà rồi phía cái sự phẩm buồn phía rồi mỏng thang là bỏ quạt cứ mình mang chỉ bật pháo original thế bộ nên là tiếp xa cứ miên chờ mình đang hay nhóm miên ở nhóm cứ chỉ ở nè nè bắp tàu ăn muối bị ở Everly chẳng á hay ở chụp nhóm bạn em ở nè Slimio nè tụi nè ha nè Slimio hay nè khi nhâm mà cả chập nhâm mà ập nâng ai sợ pì tới phèm cả lỗ nhóm miên môn tội phở ban bởi sao nhóm miên môn phở tôi có phở cho tôi chúng ta có ban này sạ phở chẳng gì chẳng á bà sân chỉ slim miên ấy cứ nè anh nhem sọ pi mặc cả lỗ tới phèm cả lỗ tai bà sân chỉ mặc cả lỗ tới phèm cả lỗ nắng bà sân chỉ mặc sọ bà thay mặc ấp nắng sọ mặc cả lỗ tới pi cả lỗ ảnh nắng nông này thay nè kia cứ thoát pi cả nát và đây bà sân nè kia thoát đặc biệt thoát khang đi có thoát để xa tâm tình nhem ấy gì tới bài sạch chẳng gì chẳng á nè kia ai sọ pi tới phèm cả lỗ mặc ấp nè hai nhem tới cứ sửa nhem à mà một bông hàm mạch mà một tụi đập được là thôi mà phải phèm được là slim miên mà áp biết đập phèm được là ôn chết đi mà chốt biết đập phèm được là không thỏa áp nâng ở miên đập đi chỉ đập pi cái chọc nâng ngày bông trăm đi chỉ đập pi cái chọc hay một ngày nhâm mà cái chọc của bạn một ngày nhâm pi cái chọc của bạn này nhâm ban mà ngày bò vậy tới một ngày nhâm mà cái chọc của bạn nhâm khỏi pi nhâm áp ở nâng ngày khỏi pi nhâm bài giúp vậy đập phèm này tì mà bạn nói nhầm bạn đập ngay từ ở bảy ngay từ đập ngay ta mà anh nhầm ở một cái chập được có pi cái chập chẳng ngấp bự và nhầm pe phải còn này nhầm môn môn pe nhầm bài và ta bảo xin này nhầm pe giúp nhầm pe khỏi nhầm bài một nhầm tranh môn hay sọ hay sọ sọ hay lang vinh mày tới tranh môn hay sọ sọ mày tới anh vừa xin hay một là bỏ mến mà một là bỏ có đang phở scrap cả đôi chỉ phở thôn ba là nắng với chui ở liền với chui ở chút à sẽ bạch ngọt năng tranh nhá hay một cái chậm nâng lên một tấp pi rồi mới lên nên là biểu hiện chậm vào hay slim miên nâng ngay ở này nhắm mà cái chậm hay nhắm slim miên nâng cửa này nhắm ấy của ban thầm ở đan bạch to mà hay nhắm thầm ở đan tới còn hai bờ xin này trong sọ lướt ở này hiện cắt và thoi nhắm anh tích tới anh nâng kết phơ bị ấy anh anh ấy cứ không ấy cứ dương miên vitamin collagen gửi ta anh sẽ làm mình gửi ta collagen serum hay miên vitamin mà chuẩn uốn hay miên anh ấy thôm mỏng á cái tích nâng á anh nâng cứ miên đôi chi ở than cá làm miết và lấy mà sao tự đo cô mà sao sẽ lấy hai che tay được một tiền bà sân chỉ lấy sao tự bong phở và tự pha kho được cả bong liêng chuẩn để hấp dẫn sẽ ăn đồng
slimmer bơ sân đi quát chăm quát quát cơ mỏng tục mon na mà chắp đọ mà up 15 đô la hay ảnh nớ cứ lụi 3 mên tên ổng bạc ổng bạc hũ đà ra nớ sọc hay để quát phơ khla ni miên đôi chi ni mẹ ni cứ quát quát Miss Tiffany chnam na ổng mà đặng hay tới nớ tịch 1 hay ở cookie cơ quát nhàm đai nớ ni quát chỉ score cookie phải thật ni cookie hay Jessie the Face Thailand ค่ะ เข้าใจ รู้สึกป่ะ นี่ Jessie ก็ย้ำได้นี่ตัวนี้ ชมไอ้ผลิตภัณฑ์ได้เนี่ย นั่นแต่ดังแต่เนี่ยนั่นก็ระบายได้นะไทย นั่นสะอาดหรอ ให้นี่ push กินด้วย สำหรับเนี่ยแต่ก็สองสอบกระบอกผู้ให้หัดปราณ หนังสอบกระบอกผู้เลือนนะ นี่ตัวนี้ก็สวย นี่ตัวนี้ด้วย คนนี้นัทติดาค่ะติดาแล้วก็คุณฟอร์ก็ย้ำได้อยู่ที่สตาร์ดาร์ไทยย้ำตรงนี่สตาร์ดาร์สมบัยตาคริสเนี่ยเนี่ยก็จะสกอร์คริสใช่ปะเดี๋ยวนี่บอกว่าคริสไอหนักนี่มือโอ้ยบอกตะคอยกันนี่คริสก็ย้ำได้เนี่ยนี่จะนำเมื่อ The First Thailand เนาะปีบะย้ำอัดบองอัดปะบักเนี่ยไม่อ่อนอันนั้นย่ออันนั้นมากระชับย่อตัวเล็กเหมือนตึก150มิลลิลิตรกับ200มิลลิลิตรโก้พักด้วยตึกดักโก้ธรรมดาจังอันนั้นคือตึกดักโก้บอกบางจังใหญ่จังนะให้ย้ำให้ฮาวอีหม่องย่อมือบอกสักเส้นบอกโอเคอ่อนจังบังกัดเลยทุสานอันตกแน่อะไรยูนิคอร์นอ่อนกัดเลยทุสานพี่ยังโตสับแห้งเดี๋ยวตาชื่อบองอ่ะผลิตภัณฑ์บองโยมาได้ขอจัดพิเศษไว้บองติดเหนียจูนเอาไอ้หม่องบอกขอจัดโยมาโดบองเวงให้กับแอลกับบอบไอ้เนื้อหางดิสคาวน์แบบเพย์ซามสเปรย์ร้อยเนี่ยนะเนื้อหน่อตัดติงเนื้อหางย้อมอ่ะตัวเมื่อเหลือหน่อยประหยัดพอดิสคาวน์จำกัดเลยจะสับเงินจากมือสั่นพอดิสคาวน์ดับไปกับพอดิสคาวน์ตั้งโอ้ยแบบไอ้เนื้อดิสคาวน์ไอ้ย้อมแม่อะไรเงี้ยเขาอะไรบ้างย้อมหยอกมือได้บอกโอเคป่ะอากูนย่ำเหมือนไงสระบองอยู่แต่ย่ำมาอับนั่งบะเส้นอยู่ไหนมีนกับแบบปัวหรือก่อทอดได้ซาแต่ไหนย่ำเดือบท่าต้มแต่ทอดได้ซาใบซาจังอ่ะไหนไอสอบปีเตอร์แพมกะโลประเดี๋ยวบะเส้นอยู่ไหนทอดปีกระนัดนั่งอ่ะไหนไอสอบปีมากะโลเตอร์แพมกะโลตามสกปรกเยื่อในจังนั้นนะให้บะเส้นอยู่ไหนช่างชับส่วนไหนเหี่ยงย่ำใบท่าตอมไอเฉินเน่ใบตอมใบยกใบไอ้ยี่ก่อนนะท่ายังย่ำติ๊กสมัยถอดปูจังงับผัวไอ้ยังย่ำตึกวิเลียงจิตวิเลียงจิตอาซิดวิเลียงจิตกับขวากับโดยจิตโบนักน้องปวียนเยอะงั้นให้วิจุยปรวมปวียนเยอะไอ้ในสมัยมันเลยใส่ไม่ได้บัตรเส้นจิตสมัยมันเลยพอคือปรวมกับมันปรวมตู้ไอ้ปันตู้ไอ้มาแม่นี่จังยิ่งแท้วิจุยกับไอ้ยังย่ำวิจุยกับไอ้ยังชับเคลียนมองจังยิ่งจังจังส่งให้ยอมมวยนาตาโยงมวยจังซาตาใบประอับจังซาตาดับซาตาบุญประอับเตี้ยได้นะบุญประอับเตี้ยเนี่ยติงบุญประอับเตี้ยอ่ะให้นะไปปีอากุนอ้อนเดี๋ยวมันกระมังติงนั่งไงจังเลยเนี่ยเนี่ยบัตรเส้นจะกระมังติงแผลโยมนะเลยดาวมังจะดับปีมังดับปีโยมนึงแต่ไล่บีโกนะไล่ถึงมกจังมองให้บัตรเส้นเนี่ยเขาในจังเมอร์เปย์โยมจุดมกจังไอ้ถึงเมย์โยมนักน้องบีโก้ไล่บ้านบ่อยมีแฟนโยมจำนักน้องบีโก้ฉอนนะแต่จำมันมาสร้างไลฟ์เฟซบุ๊กเว้ยหยาดไอ้ยี่ให้สมัยนี่กระบอกนี่อะไรน้องยืนดิสทามมาไปพิจารณาจังผมเพลย์ติดติ่งอยู่อัคนีนะ after you like please recommend โอเคนิ่งเนียงยี่แต่ไลฟ์เหมือนซ้ำมันให้น้องคิวชาติมาหลังวอลอาจแบ่งอาลิงแห้งนั่นน่ะนับแห้งแล้วแฟนซองมาตะเลนับแฟนซองมาตะเลตบเลยชีปีกัมปานับกัดเลยที่ซาปานับนับนับก็อาคิมก็กวีก็ไปชิมคิมก็กวีก็ก็กวีก็บ้องแบ่งอ้าวบ่บ้าเนอะบ่บ้าเนอะตู้เนอะตู้โอนบ่บ้าเนอะตู้เนอะสเปียจุ่มเฮียงให้เนอะกระบอกได้discount 20% ด้วยគ្នាបើសិនជាបើចង់បើសិនជាបើស្រឡាញ់នេះអា unicorn ណ៎ណាគេ fan unicorn ណាគេ fan unicorn ហ្នឹងហើយកៅ unicorn ហ្នឹងគឺចូល stock ហ្នឹងណាតម្លៃវាគឺ8ដុល្លារណា
Nhóm bong. Yeah, fan unicorn, một fan unicorn này. Nhi ai biết việc chơi chơi. Bong liệp cram ai. Bong bạc miên ai khác. Đã tới đã đi sang chó nó ôn chó nó nó hang này. Chúng mới nó hang ban. Chúng mới chụp bong đã học khác là ai mờ. Tôi muốn hang mỏng tơ hay chốt hai tấc này có sẽ ăn ăn đai ồn ôi slop slop nè chụp chu ra khơi nhọn hay mà chốt nó cứ tờ lại viết tờ đập bay tờ lại tờ tình á á hay nắp của anh mà chốt mình thảo mỏng anh đi kia dọa bát anh à bỏ khai đi kia dọa bát anh nè sạch ăn ồn ôi nè mà bỏ lại slop sao bọn anh đua ao ấy để nhóm bẹt trâu nhóm chất sập của nó miên ao dư thông thông tà ồn bong nhom xua chả ăn xua thăm mạch on mót đang ăn lốc khô nhang phi đi nhưng ngay nào cái fan unicorn nó tới hàng bong á đang ở sài lan mong ở cái đó này anh khỏi brand kiss me more ban on bong ở dòng máu cái này nó còn hàng của anh tiệt kiss me more nè nè bong đã học anh mờ nè nó kiss me more nó cái chất châu stock đó nè là cái ở trong bán của móng tục môn hào hay gì mà nè bọt đom á chuẩn đánh khang nè nè bọt đom cream á chuẩn đánh nhá nè bọt đom cream bị nhom tới tròn tròn đó nè hay nè sao sẽ ăn đó nè po sập sập à sập sang à hai mặt đam nó đập môi được là sập bắt toàn trời ấy kha ờ như tới xem đẹp ngày muốn khởi bông nơi cao sạch mục bông sạch nè bông pra lotion ấy bông như tới xem đẹp sạch mục bông cứ bông phở tập là tập hợp bông ôn sau bây giờ cream cà phê cầm đại ngay cứ bông phở và tập hợp bông này bông phở nào pe kha bông phở cream cà phê cầm đại ngay hay bông anh ở miền ở là biệt loose powder ấy tích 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 đặn chăng á na hiệp miền câu ấy chăng á na sẽ đập bắt toàn giờ tới anh ấy cứ xem gặp khục của phép bệnh một tổ á miền một môn một snap một roll một cái tua có hoang hồn hồn miếng thôm một ở đại quạt ở miền phành ha tham make up chọn quạt ở trong một sát la tuôn mặt ở lỗ chùm đồ cascade bay cha cha giờ tới tổng á xem gặp scrap này hai cứ khỏi để theo với chui mà chỗ này mà chỗ này mà chỗ này chẳng ngắn á hai phở scrap cứ là on na là on trên form nhưng một chai ta còn ha phần nữa cứ dương phở ngay scrap cứ dương phở không giờ pe pí tập bay đóng không mặt tật tề khá chạy má ok chẳng nào này on su nhom nở như cái nhom su liền pe phi đi on là này su bong ấy không mình bỏ khơi nhổ bong scroll mod khơi còn mà lần ai nó phi đi bong gì mà nó nhìn nhìn khai của màn chỗ ở trong cái mỏng ở bông niềng niếng cái mỏng cái ban ta hang mỏng cái ban này hai hai vần tin liệp ấy nâng bông sản liệp scrap oni scrap nick đập được lại nữa bông ở dọc mà được bông mua dọc ở small bông ok on xem mẹ thay ở delivery nhưng cách tam cái lại nhá bà sân chỉ bông miên cực à lại và cream cream cho ba cream miên on cream miên cream liệp mông bạch môn miên phần ta bà sân này đã scrap tế bông này nó này phải scrap chủ mùi nâng cream à nó là o chiêng nhá Linda xong chậm ba mặc từ đến xếp ba xếp ba nè ở vạn bí quạt ban review về tập hợp bảo nhóm mà hao như mẹ brand ambassador thưa mày bảo nhóm á tay nhọn tao này là khi mơ tiêu bong anh bật anh nó bong bật scrap on à tôi nhít đập được là ở tổ tua ban bong hai à tôi nhít đập được là thôm một phay phải bong gì bị cream and form again mà nọ xem mẹ cream lên mốc bây giờ cứ xem mẹ nhiều để quạt miếng bánh ha ở mốc quạt miếng môn chọn được quạt môn tịch ấy chăng á hai ở môn khó khó cả địa bàn này hai xem mẹ đây mốc quạt ắt ở lồng ắt tôi là ui tăng anh ấy bật hai lòng tăng mốc mỏng họ hai lòng bảo bạn vậy ở có trong ban mốc môn ở mốc mặt sò lồng được bong chăng á hai phong lên món nó cứ liên dùng là vậy mong người ổn cứ như tới bông nè bông vạn giấy nè bình giấy là lần tăng thủ nghe nè bị tăng bây giờ nè miên phong miên ở scrap miên cream này cream bọt bông nên là bông cực vị nó bật chết lỗ nè cream hay miên serum miên cream miên serum miên tròn brands cứ bank key official tưởng à
Ôi này, bà xem chịu bệnh bong sông mơ để cream đấy bà. Ôi, để cream bong đã nó ham được nghỉ mình bong cho tại phi nhung mơ bong bàn dùng mà vừa hóm với họ đó bong này liệp mộng là tê hay bong bong tranh bị tê tới cứ bong thì liệp mộng nó hàng mỏng trong đã để cream bong nó hàng ạ cái dụng mình bong ồ này trong mơ để cream mà này cho mơ live cha bong ồn live cha bong để cream lại viết đặt vào lại live cha bong bong và hành vi để cream mà này cho từ mơ tích chất của ban này để kiếm lại tập đặt là hay liệp tới cứ cho bay ban là o mỏng hay xem nào khi được quan trọng ban bay so mặt ở lỗ ngay nè khởi nhọn so liệp tham mình bán so liệp tập đặt cô được liệp lay up up á nhóm khi ai phở chốt scrap bằng nhóm ban chốt scrap nó cứ lại tầm một hai gram đô la một hai gram đô la nó cứ tự nhiên mà lại bị rơi tham phở tầm một đó cứ sát mỏng feedback kiểu như ban trở nó cho này cream miên ôn này cream miên nè đi bong liệp rồi dục bong tôm để do mà thay he he bị hàng bong bị ai mưa một tí bong prà rồi giúp anh nằng nè thế đó nè hay liệp tới cứ cho bay mỏng cứ đăng tham mình mình chỉ ăn mình chỉ mà sao ghê cứ cream đặc đặc cô sốt bẩn tay nhưng mà nay nong ai nhẹ để qua phần cam chỉ mùi nằng đặc đặc cô phở cream nhau mẹ nhưng nay nong ai phở tới scrap ấy bớt xin để quạt ở ni chăng á có đại ni ai ai vì ở hà chiết ở allergy nâng chênh sân xong shop bóng nâng nà đa tự hàng bóng bạc về thay ngay ôn cho bị mong mùi tới nơi ở phần xong và tần lễ tộp lệ chi bì cảng bóng hay xin mẹo lệ tư sắp ở này ai ở nè ở này screenshot lệ tư sắp tốt rồi có cắt lệ tư sắp tốt tới hay đọc bên ngày xa anh ở này ai ở khó tự bóng bàn cream nâng liệp ban bằng màn đòn cream xin mẹo liệp mộng nâng cứ liệp ban mặc hai tao mặc hai cả là tao sẽ bay mộng dương cả đôi chỉ nguồn để dương liệp chẳng nên gì tới với xong tao lơi dương đai hai bên nào khi phở nhóm sừng không thay nào khi nào sập tao nhóm đừng thua tao nhóm á cứ nè khi nào cua tại nhóm tao cả ban chớn cùng mà sao đa khổng thứ ngày bấy cùng nhau là bỏ đây nào khi nào pro tài cam chỉ muối thì ha seafood cùng sừng mót rồi còn một tê rồi còn khăn ấy bấy đấy nào khi nào lại gì nâng cùng nhau mà sao bởi vì ấy nào khi nào cùng phong từ sân nó còn là cá thay cả sẽ thay sự bài nhẹ đó khỉ trời ấy khá bong xem mẹ cứ bốc vào giấc mẹ bật môn bật snap thôi một những tôn mặt sò lỗ hay đau sẽ nằm đau sự bài ôn hay bật sân chuyện anh phở cúp chụp mình đang xem tết họ thật là o nhìn thấy chưa bong ôn anh công chuyện này lui đập một phay được lá tinh làm sao mà khlong để cái đã lui nó sao để miếng chít cắt nướng vô mà phở đập về nhà cô tơ này khôi sự bài lừa đàm sốc chất phở nhà để sự vật tập hiếp tiếng ở lỡ tiếng ở nhà cốt sốc chất ấy vì hình du tích cho bình tác ăn tinh một đồng tinh đồng là o chính sản áp liêm hay áp hòa ồn ồn này thập hờ áp liêm nâng á mà tất việc mà tất so mà tất ấy chân á mà bong khơi nhạc chất tiếp bong phở là tập hòa đồ này gì á bong ăn dịp là tập hòa chung mùa ấy bình tác rồi tập hòa đồ này gì á so bà kê mèn phở tập hẻm nhạy mục kê lằng lực bó lằng so lằng lông lằng chanh từ sai bong thao bong bong khổng chất bong cứ lực thế nào khổng chất bong cứ cho nhầm dậy một cái thòm đá bình tác khổng bình lẫn bong cứ việc lực đại bài bài mục năng cứ tình yêu mà cho ông men cho sman ở sman không ai để xa muốn vậy tới cùng biểu tháp họ và tháp họ hay cùng nát tháp bỏ man ngay bắt bỏ man ngay bắt nổ bà xin chỉ cần nát trong cái nhóm mặt hiền lụa ao đây cùng chọn hai cùng họ và tháp họ để chăm đam chơi chứ dương mưa rồi này anh phong dương họ và tháp họ phong tự bị chạm bạn hay cùng nè ui mình anh liệu một ngày nó apply cho mình anh liệu một ngày phèm chín năm thì có apply đây phụ ấy môn rồi có khử vậy đó bằng hai bảy một bằng hai từng một từng luôn cứ mà mẹ tranh mà để sao nè không ắt phở và tập được ấy được nhom vậy chẳng cứ để sao nè không nè xong bây giờ lại kêu nhà không bảo cái khởi của việt nam môn này xong bây giờ là bảo nhom nè không ắt lo của việt nam môn này nhom khường ăn khường ấy vòng tia côn vòng tia ấy nó xua thanh nhom họ nghe nó lo mà ắt thế vì làm môn ha với vì là bỏ ăn là bỏ street food cứ vì miền đây vì miền tây một nhà khi nên thở đây nơi khâu cho món nhà khi nên nhâm ở đây nâng châu tiết mong ăn khâu mền mau bên tay còn là hai đấy bạn nhóm bên nhóm chuyện mình đưa cho street food tay hai đấy bạn nhóm ăn khác nhóm miền là bỏ cam pia mẹ nhóm khuôn anh hỏi khuyên nhạt nhưng thợ liệu mà sao liệu chẳng hay phở scrap sân ôn phở scrap sân phở scrap ở đăng thác luôn anh hiện on à chiết cắt nâng sân vui mà sao liệu bị cắt bài khăn à bong scrap nâng phê scoot dương bỏ vi chanh mến bong ở đây phê scrap nâng phê scoot cứ dương ở liêng vi chanh mùi tắc ôn và ta còn đã liêng chanh mùi tắc vì hiện ở lương một dương tích chấp bằng tay ở đây giờ này anh liêng mùi tắc thỏa mà đang có bán tắc đau nâng có ba đứa có liêng mùi ở form với mộng mộng của bạn này
ให้สะอาดให้สลังกสลังชอนชอนชอนชอนชอนชอนเนี่ยที่มันได้ส่วนยิ่งเจริญอยู่นั่งยิ่งมันหยับตาลายบีโก้นี่ก็จำยิ่งตัวบีโก้ชอนนะจิตเตอร์อ๋อเนี่ยเลยลวดได้ใช่ไหมยิ่งสะอาดหรอทะเลยังไงอยู่ยิ่งซิงเกิลยูนิคอร์นออสซิงเกิลจะเมื่อยิ่งไอ้เมื่อเนี่ยที่เมื่อฟีดแบ็กเนี่ยที่โจ้ตัวเมื่อเพจเบนคีออฟฟิเชียลนี่ฮะเนี่ยมีฟีดแบ็กเพียบเดี๋ยวก่อนเผื่อว่าจะพานยิ่งชอนเนี่ยแบงค์คีออฟฟิเชียลนั่งอะเดี๋ยวยิ่งแมนชั่นนั่นในขังเลยนั่งอะยิ่งไล่บ้านมันจะตีใหญ่ใส่สมตีใหญ่โอเคจังเออติดจิตยิ่งบัดอะยูมันให้ยิ่งโจจะตกอันนั่งอยู่ยูนะไหวไปตั้งมุกสูบหรอเนี่ยยิ่งมีสโรมเนี่ยนี่มอยดอมมองดารานั่งมอยดอมมองคือบัดละห้องสครับก็คือบัตรเราให้กดเซ็นมาอันยิ่งเมื่อเราได้ยิ่งอ่อเนี่ยเมื่อเมียนนี่สมัยปีพี่เยอะก็ทางจะสครับสครับกาแฟนั่งสครับกาแฟให้นั่งนิวเฟสสครับนั่งปราบเรื่องให้ใบพลูทลายจึงมนให้ต้นหลงเตียนยัยสินอัดก็ให้สับผ่าหวานดังระดับพาร์ยัยเต้าก็เกสฟีดแบ็กมันยิ่งฉ่อนฉ่อนละอ้อละอ้อฉ่อนฉ่อนนั่นนั่นนี่ขยันให้บัตรสครับครูนไว้เงี้ยจมูกยิ่งอ่อนเนี่ยขยันมากจมติดวิปงโลเนี่ยสครับครูเนี่ยมูฟิตแบกพองพลายสลับเมื่อได้กอดพี่มูนี่ได้มันเนี่ยดาราเหมือนเนี้ยหมดม้าจำบองอันทอดมองมาบองบีโก้บองชั่ว BANK ให้เคมือจะได้หูยูนิคอร์นแต่ไปเผาหาวอย่ะยมสบัดยมสบัดมองถ้าอันหยอกมีบ้านอีดิตสบายกอดเองคือใบกดสดมองเนาะบ้านอีดิตสบายกอได้ยิ่งสบัดมองสบัดอันเตียบบังมองมาเส้นยิ่งมาเส้นยิ่งอีดิตสบายกอดแต่มันติดแค่สมอันเตียบบังจะเนาะเมียบ้านอีดิตที่คือใบกดสดมองเฮ้ยนี่ก็แท้กอดพอตัวเป็นน้องกอดเหลือบเลยไอจังนั่นนะให้ก็แท้อัดกุญแจยิ่งสู้ก็จะกัดสบายกัดก็ทันโนอย่าถ้าเกิดมันจิตกัดได้บ่อยยิ่งคืออ๋อให้มันชดไว้แต่แบบไฟแผลไม่ให้เนี่ยมือเตียดเนี่ยนี่ได้ยิ่งมือบองยิ่งมะอันนี้ได้ยมมีได้บองยมคือซอคือซอมาเกเหมือนซอดังท่าซอเหมือนซอหรือแบบเรียบเลยคือซอหรือแบบทลาสะอาดมองมาแบบพ่ายแผ่มีมาจากไหนตือไอจะทนำจะไอเฉินนี่ทอมเชียร์ทอมเชียร์บ่อยยืนขึ้นยืนนั่งตืออันนี้ได้บ่ตักสดายก็จีแฟนบีโก้อะไรนั่งกอดแฟนบีโก้ยมใหม่กับมุนแฟนเฟซบุ๊กอะไรแฟนบีโก้เนี่ยได้กอดมุนเผอนี่ผตอบีเผอหายหายตันี้มาลอยเพื่อร้อยท่าอัดกัดสบายเตะคือวิ่งเรื่องฉุนหรือการสแกสใบชาชาเนี่ยคันนี้ไฮเทอร์สใบหนังเนี่ยพลูท่าพิมพ์พลีมองแต่ทราบบอกยังคือมีนกลุ่ยท่ามีนคอลลาเจนมีนวิตามินจำสบายเฉินเหมือนท่านให้มีนดมีดเปิดไหลท่านักแก้มใส่แต่ดอกก้มใส่เสร็จคือเสร็จแต่ทำจริงอ่ะให้เนี่ยก็ท่านจะดิวสตาร์มาดองเตะบองเอ้ยหล่อนะบองสกินหลังสมูทหายวายเกสัวยมจะแต่จะท่านเอาไว้ซ่อมแมนหล่อนะบองยมจำใบติดนะบองขยันสลับบันสลับอัสลัมกันส่วนจะจ้อจ้อเนี่ยอย่างไรนิยมสู้วะนี่ยิมสู้ท่าจ้อเมียนอารมณ์ท่ากัดสบายชื่อหรือทมเคลนโดยเจียจิตกัดอัดโอนด้วยทอมจิตมาลอยเพื่อร้อยก็ถ้าจะนุตรอนนะบ้องจ้อเมียนในท่านนอมทอมจิตนะบ้องอัดชื่อเมียนเคลนลมเบียดนะบ้องดังแต่ละออมมองซีเอามีบ้านจูนลอยจูไอเอาเยอะมากแค่สลายแค่ฟีดแบ็กไอมองอันนี้สมัยมกเด็กกว่าใส่ใส่เด็กกว่ามีปัญหาสบายมนเนี่ยก้อนใส่เนี่ยก็มีปัญหาสบายมนสนามไอจังนะให้กวาดเผาบัตรพายมมาเนี่ยมากวาดไปเผาหาอย่างให้ยมกวาดอันนี้ไม่ไหมเด็ดได้ยมเซลหุกกวาดสินยอมเอามองเนี่ยให้กวาดเนี่ยอันนี้ชาดกวาดแผลไว้ก็ทันใจใหญ่ทำมุกยมสะอาดคอนฟิเดนซ์หลับติงในครีมยูสบานปรามดองวิชรุมนให้ยมยูแต่สครับก็สะอาดได้ปรุงยมสมินมนให้ให้สัวแทยดูสครับอัตตอนอัตเต้หลังชราบองเอ้ยสลับอ่ะไม่ฟีดแบ็กฉอนนะแต่ยังไปครั้งยังวิเคราะห์สกรีนช็อตพอนั่งเงี้ยโอ้ยยังนักเจนนี่อ่ะบัตเจนนี่ตนะบัตตอนเนี่ยเจนนี่อ่ะดัดถอดกอดถอดวิดีโอสกินแคร์รูทแทนไอ้กอดบอกกอดอายุมือนะชมจมติให
Okay, lời ở nè, hẹn mình ấy xưa nhóm tiết đây chăng nhóm xong bật live nâng ấy nè, bật live nâng nhóm bật lộp bề. Hai nhóm nâng tự live bì gồ lời nâng. Okay, ok, nè, khá nè bởi xin đi mê chú gói nè, khá nè chan và nhóm bán kho mà nhóm bán được gọi tự chụp nhóm nâng hàng bóng các bạn nè. Thank you guys, bye.